Kha le guai, i dam kik zel hia leh, zani a i thugente lah deih pha taka Senpi lawite tuni a i thei dana gen som leuleu nin maw, vaisia om kei leh i kimu kik thei lungdam. Hinah tuni a kong gen masakte khempeuh ka pai ma i bonus ding, i soklek ding khat ci ni ei. Den mah liana ka thuzak bang om hiam cih leh, i Zogam, a Mangkam hi leh Chin State ah galkap tampi tak omte lak pana CNDF i cih Laizo galkap, Falam galkapte inah Hualngo, Mizote i unau ci ding hia, ei mite tawh zong kan leng kua behte hiam tawh ki-unau ci ngelin, tua Hualngote omna mun nih, a kem nih uh pen va la uh cih thuthak om inah, tu laitak pen a khuahun uh i ci dia, amau gel nih kikal pen sosang mahmah hi cih tu laitak i Zogam ah thuthak khat a zak nop huai het lo om citciat inah, hihte gel pen bang ciang hong tung ding, amau i kisiatna bangte cihte entel ban khangin mailam ah hun hong paipai leh a thu a la a kim inah kithei zaw ding ahi tia, tuate a kul le gen ni maw. Ok, tuni a i gen ding phadiak deuh ahih leh thu thum khawng bek hi inah, a masa a North Korea, ei pau a leilu lam kumpi gam ahi mare, Kim Jong Un pen galkapte a dinga kap ci pen a thucing zaw gen ni inah, tua khit takteh America inah Ukraine a huhna ahi galvante pen khawlta cih leh a thumna ah SAC lakah a lian pen Min Aung Hlaing, khenkhat tenah MAL ahih kei leh Maelu i cih Min Aung Hlaing inah Russia te kiangah helicopter lei beh ding cih tua thuthang teng tuni gen ni maw. Tutan ciang subscribe nong bawlsak lungdam, a diaka ka lungdam mahmah pen US a om, Mali a om, Kawlgam a om le Zogam Western lam pana sanggamte inah tha nong piak tangtang uh pen ka lungdam. Bang hang hiam cih leh kong gen theih zel dan khat a, hih dana tha i kipiakna pen ahih leh ei Zomite i kizopna khat, social media ah i kizopna khat na hi gige. Mizote inah social media is the world a cih dan khat a, hih social media pana tha i kipiak tangtang, video khawng i ki-etsak tangtang pen i pau i ham a mang kuankuan nangawn, a kibang lo, a kithei nawn lo pianpiante nangen pen hong gawm kik hi. Tua ahih maninah hih banginah tha i kipiak pen lungdam huai mahmah hi cih hong gen ning ei maw. Like, subscribe, comment hong meksak hamtang vua le. Ok, a masa pan ni maw. Kim Jong Un inah Russia a a pai North Korea galkapte a site a dinga va kap demdam se ahi ve. Tua pen news te ah a mana hong kilakkhia inah, i Russia a pen North Korea galkapte bangzah pai hiam cih leh 15,000 tak pai. Tua 15,000 tak a paite laka pen commando te zong pa tampi tak a genna vua bel a vek phial a commando ci inah, ahi hang zong hi mai lo thei ci ni. Tua a pai teng khempeuh laka pen misi bekbek 400 val pha ta. Tuaten bang hih Ukraine te do hi mawk ahi ve. A huh cil lam vua hi le bel pai kei ung, puak kei ung, huhna pia kei ung ci a gengen hanga leitungin bel um zo tuan lo. Ahi hanga amau lah nialnial hi in, ahi hang tu taktak cianga nial thei nawn lo, sel thei nawn lo. Tu tunga a kahna pen hi leh bang vai pana kap sese, ka cihnopna, koi bang pana hih a kahna pawi pen ngom hiam cih leh, kahna pawi cih ciang bel a thu lamdang hi kei in, Russia le North Korea pen kizopna a neih uh maw, a laidan i et cianga kum khat cin cinah bang kizopna hi ding, khauhtaka kizopna maw, nidanga hih pen a kizomsa uh hi napi inah, North Korea i cih pen Russia te i khutnuai, galpi nihna khit amau Soviet hun lai pek nangena a kizom hi napi in, bang hang kum khatna ci hiam cih pen a thu a tel zaw in na kan ning maw. Tua a cin kum khat cinna ah pen Russia a gal huh a pai North Korea galkap 400 te sihna tungtawna Kim Jong Un pen va kap demdam se ahi ve. Amau i galhangte i ci dia, a salphate i ci dia, tuate i hankuang tungah North Korea lan pen va khuh inah khitui va luang demdam. Hi inah hih a si pen 400 val hi inah, Ukraine a a huhna a pai ah 400 val hi inah, a liam bekbek pen 1,400 val ta. A pai limlim a pongpi a 1,500, sorry, 15,000 bang pha. Tua kawmkal ah a taimang a bangci kithei lo lai. Tua bek tham lo a North Korea lam pana galvan bang teng tawh pa lai ding, huh lai ding cih pen i theihpih bahluang tampi tak uh om ding ci ni, a supna uh bel lian. Hih ci ngaihsut pak leng bel amaute gel kizopna bel thuk mahmah suak ve maw. Tua hi inah a si a galkapte a dinginah North Korea kumpipa hi Kim Jong Un pen kap demdam hi, khitui leh luan liang hi cih tuni a masa gen hang maw. Hun ngah mel lo ka hi teh a nawhpian le a tomkim cing a hong gen dih hi ngei. A nihna ah American ten pen Ukraine nidang pek a pat tuma kum 4 Russia ten a Ukraine a kap a pat a tu dong a huh ciatciat tu laitak ka gen hi nawn lo den deuh ma ciang a huh hi na. A galvan hi leh sum le pai ah huh cih taka a huh. Conventional war ai cianga a mite a paisak lian loh hanga galvan a hoih mahmahte huh. Cih pak nadinga hitan pan 20 30 huam kapte khawng pia, missile khawng maw a tuamtuam taitul bang zong va pia. A min lo thei pak khang, sorry. Tuate bang va pia ina tampi tak sum le pai tawh zong huh. A billion, a billion 100 200 banga huh in. Ahi hang a thu poi mahmah pen bang om ci ciat sia hiam cih leh tua a huhnate khempeuh uh pen Ukraine ten a veka ngah lo. Hinah khenkhat pen dotna om inah tua hi leh galvante pen Ukraine gam a kibawl thei lo ci leng koi ah bawlna neu hiam cin, koi pan a pai hiam ci tua American te i company te pan a kihawm sawn hinah pawlkhat ciang hi leh bel Ukraine makai lamten ne in amau i makai khenkhat ten a genna Zelensky tate zite bang ci liang inah tuate bang pen America na nuamsa mahmah ci hithiat. In man maw man lo cih pen kei sang no thei zaw dih neu teh na theihnate hong gelhkhia un la ken bel tua ciang a thei hi ing inah a ngah khempeuh na ngen uh pen American kumpi pana a budget kikhempeuh pen Ukraine in ngah kim lo. Tua na ngen pen tutan ciang nan cih taka nang zo bang hang American in a nungsang pan huh cih taka huh. Huh kei leh Ukraine pen Russia inah ni 3 sung maw, kha 1 sung maw, kal 1 sung maw a vik ziau ding, a veka bunuai ziau ding cia a pai hi inah. Ahi hang a nungsangah a thahat mahmah America inah na huh ai cia tu dong la zo lo. Khenkhatte bel Europe gamte huhna hang hi cinah a taktaka Europe gamte huhna tawh bangmah suak zo lo. Theih dingah Russia bek le Europe gam khempeuh pen a kikim phial lai ve. Ahi hang American lo tawh Ukraine te ding zo taktak zo lo ding. Tua bek tham lo tutan cianga a dinzawhna pen American hang inah ahi hang tun a lungnop huai lo mahmah khat pen American inah galvan a huh khawl ding cih letmat i ci dia Mangpau inah sai pen Donald Trump in pia hi, gelh hi cih thuthang om lian mawk inah hih huh nawn kei leh Ukraine te bang ciang suak ding cih pen gen thei va tom lo. Ahi hang hihte pen zuaupi maw, mite khemna maw cih zong en thei ban taktak lo ci ni. Ahi hanga ahi thei thu khat pen gen ding ci le hang inah Donald Trump in amah i ngaihsutna zia khat pen a zenzen a Ukraine in do ngap nawn lo hi le pen hih Russia le Ukraine kikapna pen khawl ding hi ci. Koi tan a khawl ding hiam ci leh tu laitak Russia in mun a ngah khempeuh Russia in tang ding, Ukraine in a kep zawh lai ciang siahsiah Ukraine in tang ding. Tua pen hi leh Russia lam pana ko gal khawl bek ding hi ung, kidona kikapna khawl ding hi ung cinah ahi hang Ukraine lamte thukim zo lo. Ukraine lamte ngetna zong Russia thukim zo lo. Russia inah i tel dingah a veka Ukraine gam khempeuh a deih ai cianga kikapna kikhawlna na deih takpi vua hi leh tutan cianga ka ngah uh pen ko la ding a ci hi inah ahi hang tua la kikapna ang khawl phial mah le zong mai lamah la phei thei lai veve ka cih teh gal pen va phuang phei lai, va phuang phei lai thei veve hi cih pen om gige leuleu ai cianga hihte gel pen a dinmun uh koi tan ciang hi a bong bang ci pai toh lai ding hiam cihte pen lunglut huai mahmah thu khat a kihel ci ni. Ok, a thumna ding inah gen samsam ni inah ang theisiam mai zaw un la maw. Kawl kumpi pen upmawh bang lo ka cih nopna sum hau mahmah. Kawh tun Europe gamte bang hi leh NATO gam a a kihelte bang hi leh bang ci hiam cih leh a gam uh i GDP pana 3%, 3.4 maw 3.5% bang pen galvai ah zang ding a ci uh hi inah Kawlgam ciangah bang hi sese hiam cih leh 100% pana 57% bang pen galvai ah kizang ai ve Kawlgam ah maw. Tua hoihtak na ngaih leh yes na ci o comment ah. Za ah 57 Kawlpau ah ရာခိုင်နှုန်း, Mangpau ah percent. Tua bang pen Kawl kumpi in galvai ah a zang hi inah Kawl kumpi pen na dawi vet lo. Kawlgam i cih pen namgim tui piang, suang hoih piang, tampi na manpha tampi piang, an khawng zong leitung bup ah a zuak a tam pen mah hi, beng khawng zong lah tun a tam pen mah hi. Na manpha tampi tak sianna tamzah khat a na manpha tampi tak pianna Kawlgam hi inah tun tua Kawl kumpi in Nidangah a leisate uh tawh lungkim nawn lo, amau zong a sungtong a hawmtang suak ve. Tun helicopter hon khat pen Russia kiang pan lei kik ding hi cih amau i a pupi uh SAC pupi Min Aung Hlaing inah genkhiatna nei leuleu hinah, lawmte pen kinak patphasan mahmah sawm hi cih pen kimukhia thei hinah. Thudang tampi om, American te thu zong tampi om. Elon Musk pen Africa gam kipuak kik ding maw, kipuak kik lo ding cih vai khawng zong a nengneng om. Tua khit takteh tam gen ding om hi napi-in tuni kong kaih khop teng, ka teel teng, hih teng hinah ka hun ngah dan kizui tawh kong gen ahih teng theisiam unla, bangbang hileh hih tan ciang nong etsak ka lungdam maw. Topa'n i omna ciatah Zomite hong kem hen o maw.